Buonasera, buona un caffè, si grazie un caffè n'inviso, un po' tu mi fai un grappino o la moschera, veloce n'acchio, c'ho furia, c'ho da andare via, allora, pronto, oh, oh amore, son fila delfio, ascolto un'altra sette, io scherzo un po', io ti vengo sotto l'asse, io mi sono rotto i giorni, io l'ho detto, io ne vissi, dici, n'è un dono, vissi, m'è un dono, vissi, m'è un dono, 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 m'è un Barrabi non c'ho mia paura, io ho una segura, gli amo, a mia mia fratella, la frittà, lì lì si fa, io gli avessi solo, gli ho detto, avevo letto di intervenito, io e un mio, fino a certe manto siamo io, piedi in culo, mi tocca sempre a me, ora io mi porto una segura, capito di loro, rapigo, aspetta, ce l'ho da fare, c'ho da prendere il caffè, i loro, i loro, io lasso i popoli, io non c'è un dono, no, ascoltaci, ascoltaci, qui mi rompiono giuramente, fan di caffè, appena puoi, andiamo via, ci siete, forza, e gli avevano detto, dice, la lei glen aveva detto, lei non lo sapea, a me porto una segura, penso io, mi porto una sega, non hai capito? Si caci il caffè? Non ti ciasc match? Ti scassi il caffè? Oh ti sei cascava una mosca nella grappa? Be una po! Che? Oh ascolta, metto me la rifai! Che ha messo una mosca verde della merda la merda verde! Se no se no è... No io me ne giù, metto me la rifai. Ma bene un caffè, se lo diai a me papo si sfava. via via a comprare la mestieria via a piccati per me la voce e lo sgavello che c'è gli sconti ma il caffè non usa più il caffè non lo beve più nessuno ascolti io mi voglio dire l'asle fa un paio io mi voglio dire l'asle guarda se vi faccio il numero che amo l'asle io mi voglio dire l'asle io mi voglio dire l'asle io mi voglio dire l'asle ascolta daccelo una cencia ogni tanto che c'è le formiere e lei cammina sui bancone per me la po' dacci una passata di fitte e biaaa